satuya ining kantahon. Mga musikang Bicolnon. 4 na oras nin purong-purong kantang Bicolnon. Katatampukan kan mga orihinal na komposisyon nin mga kantang Bicolnon, poon sa mga nakalihis na panahon. Sarong banggi sa higdaan nakadangog. Hasta sa presenteng henerasyon. Ako, Bicolano, Bicolano. Mga musikang Bicolnon. Alas 7 hastang alas 11 nin pagkabanggi, tuyong aldaw na Domingo, hale sa Rag Home Record Studio. Live via Facebook page, Musikang Bicolnon, asin Mga Musikang Bicolnon YouTube channel. Kaibahan si Noli Pips Doringo Makawili. Mga Musikang Bicolnon. Madya na satuyang hinanyugon, mga kantang gikan sa satuyang rehiyon, saen ka man na parte kan kinaban, ipag-orgulyo ta, kita, tunay na Bicolnon, mga musikang Bicolnon, Bicolano kita, may sadiring kanta, may sadiring musika, padangaton ta, mga musikang Bicolnon. Mas makosog pinag-urupod boses an musiko, maurag niyan mas maisog. Mas makosog pinag-urupod boses an musiko, maurag niyan mas maisog. Mas makosog pinag-urupod boses an musiko, maurag niyan mas maisog. Mas makosog pinag-urupod boses an musiko, maurag niyan mas maisog. Awaton na baga kita hilom sabay sa kumpas nin panahon. Sa kadamuan sin pagsakit, may naghabo, may nabilin man gihapon. Baa an gitara, maski pa tunog lata. Gabos kita kaintra. Tawagan na sinda! Tugtog kita! Siya kan istorya. Magkaranta! Ipabatita sa banwa. Tugtog kita! Purong kabunta ang ulan. Magkaranta! Mas makosog pag mag-urupod. Tapuson na. An miringgitan sa satong mata. Kay kita magturugang lang na minsan nagkakaiba. Pero sarong rota. Sarabay itindog na ni bandera. Orgulyong Sorsoganon. Musikerong Sorsoganon. Matugtog kita! Isiyak an istorya. Magkaranta! Ipabatita sa banwa. Matugtog kita, ha! Purong kabunta an ulan. Magkaranta! Mas makosog pag mag-urupod. Mas makosog pag mag-urupod, mag-urupod, mag-urupod. Magdangog sa sinasabi. Bako sa nagtataram. Ini ang samong mensahe, pinapaabot mi ngunyan. Hanggang mapilas, kanta hanggang mapaas. Ang paas na boses, pag inurupod ay mas makusog pa sa siyak. Na lang kusog na ini ay pukaw na mapalaya sa mga boses na dili pa nababati. Ining mga bagong boses ay magiging saro, sarong tunog, sarong Pantay na paglaom. Boses an kada saro, isusuriyaw. pinag-urupod, boses an musiko, maurag niyan mas maisog. Mas makusog pinag-urupod, boses an musiko, maurag niyan mas maisog. Mas makusog pinag-urupod, boses an musiko, maurag niyan mas maisog. Mas makusog pinag-urupod. Sa karamoan, iiba taka, ma-island hopping pa sa Sunflower Farm. Makakan fishball sa Kinahulugan Falls, maluglog kita, maduya siopaw pa sa Atulayan, sa Aguirangan, ma-swimming kita, kita sanang duwa. Kadakul na lugar sanang dudumanan, ang takot mo pano taka sasabihan. Haloy ko nang tigpaplanuhan, mayo lang akong kusog buot. Pirmi na sanang pangaturugan, haloy na akong namumuot. Haloy na panahon ko na ining gusto, na makaibahan ka, sana mayong iba. Maski sain lugar, maiba ka, ini ang pangadyi ko, magkatotoo. Ngunyan ta ini nagkatotoo na, ika nagtugot na, ano ta may problema? Haloy na panahon ko na ining gusto, na makaibahan ka, di sana mayong iba. Maski sain ka darahon, maiba ka, ini ang pangadyi ko, kuta magkatotoo. Ngunyan ta ini nagkatotoo na, ika nagtugot na, tano ta may problema? Paghiling ko kang wallet, mayo palan akong budget. Mayo palan akong budget. Mayo palan akong budget. Ngunyan na pwede, ngunyan na madadali. Mayo palan akong budget. Makinig, swerte ta. Mayo palan akong budget. Sarong bangging kaugmahan, digdi sa baylihan. Garo naglalayo ang sakuyang hawak sa pagtama kan ilaw. Kilap-kilap nakakasuriaw, lagatog kan tanog. Garo binabarit, maugma sa pagmati ang pagdaplos kan gano. Madya na kamo, ihiro ang kamot, lumukso sa tanog na nadadangog. Madya na kita, ika sakong pareha, habayan mo isabay na sa musika. Ang banggi nagrararom na, lalo kitang nag-uugma. Maugma sa pagmati na ika maging hade, sarong bangging kaugmahan. Madya na kamo, ihiro ang kamot, lumukso sa tanog na nadadangog. Madya na kita, ika sakong pareha, habayan mo isabay na sa musika. Ang banggi nagrararom na, lalo kitang nag-uugma. Maugma sa pagmati na ika maging hade, sarong bangging kaugmahan. musikang Bicolnon. Hoy! Hoy, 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 hoy! Domingo na naman. Iribanan na naman liwat kita. Mayo pala na ako sa center kan camera. Ara, atyan. Medyo nasisibot kaya kita. Bueno, mga tugang, mga kapwa ko Bicolano, mga kamusikang Bicolnon, maray na banggi saindo gabos. Magiribanan liwat kita. Poon ngunyan alas 7 nin pagkabanggi hasta ngunyan alas 11 nin pagkabanggi. Digdi sana yan sa Musikang Bicolnon YouTube channel, mga Musikang Bicolnon. Digdi sa satuyang Facebook account na Noli Doringo Makawili. Live kita. Asin siring man, madadalan man kita sa Musikang Bicolnon Facebook page ni Kuya Noli, ni Kuya Pips. Ara, atyan, isi-share ta man ini duman sa Pips and Friends. Tanganing si mga followers ta man duman makadalan man kan programa tang ini. Purong-purong mga musikang Bicolnon po an satuyang madadangog ngunyan sa mga oras na ini hasta ngunyan alas 11. Ibanan nindo ako. Kung kita tunay na Bicolano, patunayan ta. Bako sana sa taram, bako sana sa isip, asin siring man sa musika. Mga musikang Bicolnon po. Tuyong aldaw na Domingo po yan, makakaibanan nindo po ako. Kung kamo po may mga request na mga kansyon Bicolnon, dai po kamo magduwa-duwa na magpaabot digdi sa Musikang Bicolnon na Facebook account ni Kuya Pips na Noli Doringo Makawili o sa Musikang Bicolnon. Siring man sa satuyang YouTube channel. Hagad po ni Pips na sana sa paagi kan saindong pagsuporta, pagpahiling nin suporta kay Musikang Bicolnon. Dai po kita magduwa-duwang i-share an satuyang page, an satuyang account, asin siring man an satuyang YouTube channel. Nganing masurog pang mabisto an mga musikang Bicolnon sain ka man na parte kan kinaban. Bueno, dai ta na pagparapahaluyon pa, uya na si Miss Jam Buella sa saiyang Dawa Pangiturugan Lang. Poon kan mahiling ko an ngirit sa saimong mata, garo bagang sa isip ko, haloy taka nang pigsasamba. Garo mo inaakit an puso kong nadakop mo. Sa kada tibok, hanap ko sana an litrato mo. Kulang an mga minuto sa kakaisip ko saimo. Tano ta ngunyan ko lang namatian an arog kaini. Garo mo inaakit an puso kong nadakop mo. Sa kada tibok, hanap ko sana an Asin ini pagsubok lang. An puso kong inosente, dai aram an mamoot. Kun ika pangiturugan, ako gayod an kawatan. Pirming naghahalat saimo, dai aram sagkod nuarin. Arog gayod kayan, kapag namumuot na, dawa pangiturugan lang, kontento na. Garo ika bitoon na nagkikintab sa kalangitan. Mawot kong apoton ta ka asin mahadukan, dawa pangiturugan lang. Kun ika pangiturugan, asin ini pagsubok lang. An puso kong inosente, dai aram an mamoot. Kun ika pangiturugan, ako gayod an kawatan. Pirming naghahalat saimo, dai aram sagkod nuarin. Arog gayod kayan, kapag namumuot na, dawa pangiturugan lang, kontento na. Dawa pangiturugan lang, kontento na. Dawa pangiturugan lang. Naghihigos an tawo nganing mabuhay. Garo bagang dai na nin kasagkoran. Tano ta an hinanapan, pirming kulang, pangangaipohan, dai napapanuan. Pagkanigoon sana kun anong yaon. Kun kadikit, patama-tamaon lang. Halawig pa man an saimong dalan, dai ka pa nangangabangaan. Mantang hoben ka pa, magmaigot ka, maghingoha ka. An buhay mo, ika man sana an madara. Sa imong piglalakawan, madiklom kun minsan, tioson lang, igwang liwanag na makakamtan. Kaya mo yan, dai ka matakot, likayan an mga maraot, dai magpadaog sa sulbot. Isipon mong magayon na buhay maabot. kalakawan. Madiklom, madiklomon kun minsan, maginguha, igwang liwanag na. Sa sakuyang gibo, mahihiling ang pagkatao, an pagkabikolano na sakong dugo. Mayong makapagpabago, dawa nasa pangangaipo, an pagkabikolano na sakong puso. Ako, Bicolano, Bicolano, totoo, orgulyo sa mga tao, kung siisay ako. Sa mata kan tao, sarong tunay na amigo, kun ika Bicolano, ikurahaw mo. Mga musikang Bicolnon. Kamo ang may agom paghona-hona, padaba. nang namumutan taka. Nganing minsan sain, dai malingaw ka sa pagkaturog mo asin sa pagmata. Gabos tang rekwerdo, simong giromdoman. Sa aldaw, sa banggi, antes kang maturog, sarong pinagrangay, idolot mo sa Dios, nganing matiwasay ang satong pagkamoot. Ta kun maduman na, babayaan taka. Sa aldaw, sa banggi, antes kang maturog, sarong pinagrangay, idolot mo sa Dios, nganing matiwasay ang satong pagkamoot. Ta kun maduman na, babayaan taka. Pinipirit ko na lingawan ko na ika. Paano ako, pobre lamang, ika naman sarong mayaman? Maski anong gibohon, dai ka malingawan. Mayo akong magigibo, ika langit, ako'y daga. Paano na an pagkamoot ko, permi sanang nakalilipot? Mayo na bang karapatan na magmoot an sarong pareho ko? Paano na an pagkamoot ko, permi sanang nakalilipot? Mayo na bang karapatan na magmoot an sarong pareho ko? Maski anong gibohon, dai ka malingawan. Mayo akong magigibo, ika langit, ako'y daga. Mayo akong magigibo, ika langit, ako'y daga. Mga musikang Bicolnon. Ako langit. Baliktad, ako pala an daga. Kamo an langit. Inay ko po. Enterong mati-mati. Iyan ang mga kanta kadtong mga dekada 80, 70. Mga enterong hugot na hugot sa kaibuturan kan saindang puso. Ngunyan kaya iba-iba na na klase kan kantang nagluluwas. Bago arog kadtong panahon na puro sana love song, kaya enterong ang pagmati, enterong yaon, yaon na yaon talaga. Nagwawara. Nagpapamati. Kalma. Ayun. Nagbalik siya. Nawara ulit. Yaon na naman. Nagpapapansin an sakuyang mixer. May barahiro ngani dyan. Mapabungkal niyo sakuya. Bueno. Dai ta na pagparapansinon ning, sige papansinan ning sa sakuyang mixer. Paabotan ta nin Diyos maray na banggi an mga minasunod. Uya sinda ngunyan na banggi. Padagos nagdadalan sa satuyang programang Mga Musikang Bicolnon. Mga kapwa Bicolano, asin mga followers ko sa Facebook. Maraming, maraming salamat sa mga followers natin na hindi mga Bicolano, ngunit nakikinig ng Mga Musikang Bicolnon. Maraming, maraming salamat sa inyo. Enotan ta, pasalamatan ta si Mary Joyce. Madi, masalamat. Asin siring man kay Kuya JM, Jomar Mirando Murada, kan Bossing FM, Mabaluser. Asin siring man, maray na banggi man kay Manay Yoli Doringo, na yaon duman sa Metro Manila ngunyan. Asin siring man, maray na banggi man kay Engineer RJ Balute, kan GMA Bicol. Siring man, maray na banggi man. Maray na banggi, maray na banggi. Kay Kuya Koy Koy, Kuya Koy Koy, kumusta na? Nagkukurkuyakoy ka na naman? Ay, nagkukurkuyakoy si Kuya Koy Koy. Ano daw pigigibo kani ni Kuya Koy Koy? Siring man, maray na banggi man, siyempre. Hoy! Ani, para pasaway ngani, oh. Sige naman, di na, para pasaway. O, ito na. Maray na banggi man kay Sir Jam Sabido. Mabalo, sir, sa imong pag-antabay. Asin siring man, maray na banggi man kay Mading Sherilyn Pasinyo, dyan sa probinsya kan Cebu. Maray na banggi sa imo, Madi, asin maray na banggi man kay Padi. Garo maray an pag-ataman mo ngunyan kay Padi, entero namimilog. Bueno, ang ibang pagbati atyan naman. Salamat sa 400,000 na nagdadalan. Uy, may nakahabol, maray na banggi. Gikan kay Elmer Rambuyong. Watching live from La Medalla, Polangui, Albay. Maray na banggi sa mga taga Polangui, Albay. Paki-share, paki-share, paki-share po kan satuyang Musikang Bicolnon na YouTube channel. Asin Musikang Bicolnon Facebook page. Siring man an Noli Doringo Makawili, kun saen nindo nadadalan ngunyan an Musikang Bicolnon. Share, share, share ta po bilang pagtaong suporta sa Musikang Bicolnon. Uya na po si Restituto Daet Junior sa saiyang Ikurahaw sa Kanta. Ngunyan na an panahon na kita tiripon, magdangog sa kantang may boot na sabihon. Dangogon, patadomon, sa daghan hemateon, asin satong gibohon, gawi tang magayon, satong pangaturugan padanayon, ipaagi sa kanta, ikurahaw tanganing madangog kan iba. Saro sana satong pangaturugan, kauswagan asin katoninongan. Gibo na makakaya ta, dai maghalat nin sa aga pa. Punan sa sadiri ta, magpaarog sa iba. Dai nanggad mawatan nin pagtubod nin pag-asa, satuyang hingowahon sa kada pagmata. Pirmi sanang giromdomon, gabos kita pagtiripon. May kusog, may boses, gabos kayang aboton. Satong pangaturugan padanayon, ipaagi sa kanta, ikurahaw tanganing madangog kan iba. Saro sana satong pangaturugan, kauswagan asin katoninongan. Gibo na makakaya ta, dai maghalat nin sa aga pa. Punan sa sadiri ta, magpaarog sa iba. Dangogon, patadomon, sa daghan hemateon, asin satong gibohon, gawi tang magayon, satong pangaturugan padanayon, ipaagi sa kanta, ikurahaw tanganing madangog kan iba. Saro sana satong pangaturugan, kauswagan asin katoninongan. Gibo na makakaya ta, dai maghalat nin sa aga pa. Punan sa sadiri ta, magpaarog sa iba. Gibo na makakaya ta, dai maghalat nin sa aga pa. Punan sa sadiri ta, magpaarog sa iba. Satong pangaturugan padanayon, ipaagi sa kanta, ikurahaw ta, ipaagi sa kanta, ikurahaw ta, ipaagi sa kanta, ikurahaw tanganing madangog kan iba. Bicolanhon, satong ipagrukyaw an parada, uya na hilingon ta, sa kaogmahan makisaro kita. An lambang pamilya, sarabay sa pagsimba, pagkasararo, pagkamoot yapon, maski nagtitirios, nagkakasurundo, taramon sa dayon, dagos na sarong yamon. Kaan Bicolano sa isip asin gibo, pagkamarahayon an satuyang orgulyo. Igkurahaw sa kinaban, magayon an Bicolnon. Asin ining kultura satuyang padanayon. Pamagayon. Bicolnon. Pamagayon. An Bicolnon. An mga tawo nagsarabay sa prosesyon, sa pagselebrar kan namumutan na patron. Nagdulot nin pagkamoot sa satuyang puso, respeto asin man pagtubod sa Diyos. Kaan Bicolano sa isip asin gibo, pagkamarahayon an satuyang orgulyo. Igkurahaw sa kinaban, magayon an Bicolnon. Asin ining kultura satuyang padanayon. Pamagayon. Bicolnon. Pamagayon. An Bicolnon. Pamagayon. Bicolnon. Pamagayon. An Bicolnon. Kita an Bicolano sa isip asin gibo, pagkamarahayon an satuyang orgulyo. Igkurahaw sa kinaban, magayon an Bicolnon. Asin ining kultura satuyang padanayon. Pamagayon. Bicolnon. Pamagayon. An Bicolnon. Ang gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo, maghapon mayong gibo, nakatukaw sana. Ang gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo. Tukdo duman, tukdo digdi, ibakal mo ako, gusto ko. Ang gusto ko, ang gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo. Arog sa imo. Habo ko sa imo. Iba ang gusto ko. Ang gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo. Halaban ang dila mo sa pagkatsismosa. Sa istorya pirming bida, kami pirming daog na. Panlilibak sa kapwa, pamahaw mo sana. Ang gusto ko, ang gusto ko, ang gusto ko sa daraga, bakong iba. Ang gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo. Gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo. Ang gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo. Ang gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo. Ang gusto ko, ang gusto ko, ang gusto ko sa daraga, bakong arog sa imo. Arog sa imo. Habo ko sa imo, iba ang gusto ko. Gusto ko iba. Gusto ko iba. Gusto ko iba. Mga musikang Bicolnon. Amigo, amiga, sige sana. Abante. Sige sana, basta happy. Gawa kita over 50. Isipon ta na kita maswerte, ta naabot ta an edad na adi. Sige sana, basta happy. Gawa kita over 50. Isipon ta na kita maswerte, ta naabot ta an edad na adi. Di na kita magpangareklamo, ta an edad di na mababago. Dapat pirmi sanang positibo, pag nag-adik mainglo sa payo. Sige sana, basta happy. Gawa kita over 50. Isipon ta na kita maswerte, ta naabot ta an edad na adi. Kin makulog an kasukasuan, di magngalas, darayo mabahoy kan. Paapulas o kaya ipaukag, langray baga, lalo na kin saranga. Di magparamutlot saka magmurot, ta an buhay kuno malaka alukot. Kanos ka angog kin laka turundot, maray pa mag-ikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy, gawa kita over 50. Isipon ta na kita maswerte, ta naabot ta an edad na adi. Pagliagi o pagbayle makaliliksi, di magsabing gurang na ta pwede pa. Maski baoy ka na to mga senior na, di mag-surrender ta kayang-kaya pa. Sige sana, basta happy, gawa kita over 50. Isipon ta na kita maswerte, ta naabot ta an edad na adi. Barabagsik maski over 50 na, an importante, happy sana kita. Nagtanom ako nin batag sa lagwerta mong magayon. Tigiriba Preparo kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sakong itinanom, matabaon. Kan mamunga ini, niluto na niya, sinapot na muya kan pag-iriba. Nagtanom ako nin batag sa lagwerta mong magayon. Pigiriparo kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugmahan ko sa lagwerta mong mahiwason? Patag na sakong itinanom, matabaon. Kan mamunga ini, niluto na niya, sinapot na muya kan pag-iriba. Kan mamunga ini, niluto na niya, sinapot na muya kan pag-iriba. Paboritong merienda sa Bicolandia. Paboritong merienda sa Bicolandia. Magpantomina na kita! Dagos, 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 dagos! Yaon ang kinasal! Saro, duwa, tulo, apat an nagsayaw. An saro kaiyan an sakong namumutan. Isog, isog digdi sa sakong atubangan. Kun dai ka umisog, ako magagadan. Saro, duwa, tulo, apat an nagsayaw. An saro kaiyan an sakong namumutan. Isog, isog digdi sa sakong atubangan. Kun dai ka umisog, pigsasayaw an sakuyang tugang. An marhay kaiyan, igwa nin kasayaw, tanganing maugma an satong sarayaw. Ano nang ugma ko kaining oras ngunyan? Huling nagsasayaw sakong namumutan. An marhay kaiyan, igwa nin kasayaw, tanganing maugma an pagsasarayaw. Saro, duwa, tulo, hain na an baso, apat, lima, anom, hain an inomon. Pito, walo, siyam, hain an sumsuman, an ika-10, tagayi iraray. Saro, duwa, tulo, hain na an baso, apat, lima, anom, hain an inomon. Pito, walo, siyam, hain an sumsuman, an ika-10, itao mo sako. Tataposon ko na, tapos na an istorya, daing sentimiento, buot na maraot. Diit-diit sana an pagpapabulos kan luha sa mata, iba an maubos. Tataposon ko na, tapos na an istorya, daing sentimiento, buot na maraot. Diit-diit sana an pagpapabulos kan luha sa mata, iba an maubos. Mga musikang Bicolnon. Oh, dagos, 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 apog kamo. Yaon na ang kinasal. Magayon na daw pagparadangogon ang tugtog na ini. Ini iyo an numero unong tugtog digdi sa Kabikulan. Orog na po pag-abot sa mga kasalan. Iyo na yan, inaapod tang pantomina. Kumbaga, iyo na yan satuyang ginagamit pag ang bagong mag-agom, bagong kasalon, nagkakaigwa nin primerong pagbayle bilang mag-agom, ang tugtog na ginagamit, iyo an pantomina. Pero digdi sa satuya sa Camarines Sur, sa Syudad nin Naga, sa ibang mga probinsya kan Bicol Region, iyan an function kan pantomina, no? Pero sa probinsya kan Sorsogon, sa mga dai pa nag-aaram, ano, igwa po sinda duman pigaapod na Kasanggayahan Festival. Kung dai kita napapasala, ang tugtog ninda duman, Pantomina. Iyan ang kwenta street dance ninda. Kasanggayahan Festival. Kung saen ipapahiling na sa garo courtship kan sarong lalaki asin babae. Asin minsan na kita kan nakadalan, pero bako pa duman sa Sorsogon mismo, no? Sa YouTube sana. Si live ninda kaidtong mga panahon. Magayonon na pagparahilingon na, burubarahili sinda, mahihiling ang kilikili ko. Itong garo baga manok na nag-ano, nagsisigay-sigay duman sa guna an sarong lalong. Kaya siya naging bantog sa kasal. Hinuli sa arog na, ano, para arog na tema. Hanggang ngunyan, iyo pang pigagamit, ah. Although sa ibang mga lugar, igwa ng mga bagong style ngunyan, si mga bago ng mga katugtugan, iyo naman ang sendang pigagigibo. Siguro maabot man ang panahon ini satong Pantomina, kung ang sarong banggi ngani, asin iba pang mga kantang Bicol na gibuhan ning mga panibagong rendisyon. Ano kaya ang Pantomina ta dai magibuhan ning panibagong rendisyon na makakasabay sa satuyang panahon ngunyan? Malay mo, may magibo kayang remix. May magibong reggae, rock, o kung ano man na klase ni na tugtog. Tanganing makasabay sana sa panahon ta. An kadaklan kaya ngunyan na garo nakukornihan pag dededed. Arga-arga. Ano man nga si, kadto pa man nga panahon. Para sarong beses ka mabayle. Ako ngani dai nakabayle nin Pantomina. Duwang beses pa ako kinasal, pero dai ako nagpantomina. Sa masunod na lang, ihanda na nindo ang pantadik. Sa ika-25 taon mi ni agom. Bueno, paabotan ta nin Diyos maray na banggi, mga nakaantabay satuya ngunyan na pagkabanggi. Shout out po kay Mami Pabi, ha? Shout out po kay Mami Patty Navarro Parco. Asin siring man kay Kap Pablo Parco kan Tupas Sugod, Nabua, Camarines Sur. Asin siring man, pa-shoutout man po kay Royo Gina, Nitz Bermal, Evelyn Manzano, asin sa pinsan kong si Maria Teresa, Maria Teresa Cuarto. Hala, hala, ta naglukso. Saro-saroon ta, tanganing mayong hirinakitan. Siring man, maray na banggi man kay Ma'am Analisa Refuerzo Paraiso. Asin maray na banggi man kay Chanelli Siano. Diyan sa United Kingdom, asin siring man kay Ate Muna. Ate Muna, aratyan! Aratyan, magbayle ka na naman nin cha-cha. Bicol cha-cha naman kita, aratyan. Siring man, maray na banggi man kay Sab Itnielo, Itniel Fo. Ano na kaya niyo? Kan Tupas Sugod. Sabi ni Ate Muna, "Thank you, Feli and Noli. Happy Fiesta. Madali na." Iyo po ngani, mayo pang paghanda. Asin siring man, shoutout man from market. Nag-ukay-ukay da si Tony Rose Quizon. Asin nagpapa-shoutout man ang satuyang pinsan na si Chong Dodo. Chong, kumusta na? Asin siring man. Uya na, may istoryahan kita. Istorya ni Jesse. Maray na banggi kay Kuya Jesse. Papa Jesse Tenorio Cruzat. Maray na banggi sa imo, sir. Kumusta na? Haloy-haloy na kitang dai nagkakahilingan. Kabangang taon na, ay, kabangang taon, sarong bulan palan. An ibang mga pagbati, atyan naman, asin bago kita magpatugtog, bation ta muna ning maray na banggi si Mau. Dai ta nabati subago ta naka-Chinese kaya an saiyang, ano, Chinese character. Ngunyan nahiling ta na, ang pangaran niya Mau, kan siyudad nin Naga. Maray na banggi saindo, asin kung may mga pagbati pa kamo, sige lang. Ipabati lang niyo, pabati, bati, bati, asin dai po tabi paglingawan na i-share an satuyang Facebook Live ngunyan na pagkabanggi. Bago pa ini iyo paraon ni YouTube, asin ni Facebook. Nin huli po ta, aram ko, igwa na naman, nakalusot. Nakalusot na copyrighted na kanta. Ay, maganda mga ginibo, ta ang obheto ta sana man ngani kaini is maibalangibog ang mga kantang Bicolnon. Miss you too, Kuya Jesse. Magkakahirilingan man giraray kita. Pareho man lang kita yaon digdi sa siyudad nin Naga. Mabalos sa saimo pag-antabay. Antabayan po nindo pirmi an istorya ni Jesse. Mga feature kan mga lugar digdi sa Kabikolan, asin iba-ibang istorya. Bueno, uya na an Mista Roots sa saindang Oras Ta, Odya. Chong Dodo, saimo ni. Woyo. Woyoyo. Woyo. Woyoyo. Oras ta, odya. Oras ta, odya. Kan nabisto ka, ako naugma. Kan namati ko, dai nagduda. Kadakul naghapot, mayong nagsisimbag. Kadakul nagdangog, bakong mga bungog. Oras ta, odya. Oras ta, odya. Kan nahiling ka, ako nagluha. Kan namati ko, ako nagkanta. Mayong nagtutubod, igwang naghahambog. Ang aram lang ninda, sadiri lang ninda. Oras ta, odya. Oras ta, odya. Hey! Uya na ang pinuunan kan satong iribanan. Uya na ang bulong ugat kan satong namatian. Tawan ta nin kahulogan ang satong inagihan. Tawan ta nin pagkamoot ang kada saro sato pa man. Kun dai ka nag-aaram, dai ka na lang magtaram. Tawan mo nin respeto ang sarong taong rastaman. Ang satong hinalian, dai ta na yan malilingawan. Habang nabubuhay pa kita, magpasalamat ka na lang. One love. Ika ang nagtaong rason kung tadaw na dapat kang ipag-omaw. Simpleng maugmang buhay, maski persado ka na, sige sana. Maski ika inaasar kan saimong kapansanan, dai ka nagsusuko, smile lang ang panlaban. Masakiton man ang buhay, maski rugado ka na, todo kayod ka pa. Hay, ay, ang buhay. Sa imong kahigusan, iyo an kaipuhan. Ika ang nagtaong inspirasyon sa mga tawo. Kapos ka man sa kwarta, at least ika maugma. Ipinangaki ka man may kulang o kapos, ayos lang an basta mayo kang pigminos. Ang kagayunan kang buhay, harap ka man o pilay, pero kayang sumabay. Sa matibayon mong talento, kami nangangalas, halos dai makatubod. Yan ay ipadagos mo, pobre ka man na tawo, ika maasenso. Hay, ay, ang buhay. Sa imong kahigusan, iyo an kaipuhan. Ika ang nagtaong inspirasyon sa mga tawo. Kapos ka man sa kwarta, at least ika maugma. Hay, ay, ang buhay. Maski persado ka na, sige sana. Hola! Presenting the beautiful place of Tigaon. Madya na kamo sa maugmang lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa magayon na lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa lugar kan Tigaon. Siripon an kagayunan, magayon na bukid kan Isarog. Preskong tubig na hale sa mga busay, garo bulawan na mga amihan. Mahiwas na mga tanoman, madya na kamo sa maugmang lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa magayon na lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa lugar kan Tigaon. Siripon an kagayunan, malinig na kadagatan. Swerteng dai mo malilingawan, mga daragang nagagayunan. Ngirit kan tawong nakakabuhay. Madya na kamo sa maugmang lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa magayon na lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa lugar kan Tigaon. Siripon an kagayunan. Preskong ambon kan mga kahoy, ribok kan gamgam, magayon dangogon, iba-ibang klaseng mga tanawon na igdi nindo lang mahihiling, kaya madya na po kamo. Ta ini an Tigaon, madya na kamo sa maugmang lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa magayon na lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa lugar kan Tigaon. Siripon an kagayunan, kaya kung pag-relax ang hanap nindo, lugar kan Tigaon ang dumanan nindo. Mga kakanon na anong siram, tubig sa Consucip, lipot na maray. Kaya welcome po an gabos sa lugar kan Tigaon. Madya na kamo sa maugmang lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa magayon na lugar. Ini an banwang Tigaon, madya na kamo sa lugar kan Tigaon. Mamamati an kaugmahan. Mga musikang Bicolnon. Ano ang rason kun hadaw dai ka naghabon? Yan an permi kong hapot, poon kan kita nagpundo nang magsaro. Puro kulognos na an karibay, kaso dating siram. Binutasan mong pangako, binutsan mo lang palan. Anong nangyari sa dating kita? An paghuna ko, kita nang duwa. Masakit duman. gabos. Dawa habo ninda, nilaban ko ika. Pinili ko ika, ika man may piniling iba. So dating kita, ngunyan mayo na, mayo na. Binasol an langit, kun hadaw nagin arog kaini. An sinapop kan pusong baha sa pagkamoot, kulog sa pagmate, permi. Mga matang nagluluha pa, naiisip ka kun banggi. Mga pinagsamaang siram na paramay sana sa huri. Anong nangyari sa dati kita? An paghuna ko, kita nang duwa. May sakit duman akoon. Na mayo na kita. Sa mga panahon, tinios an gabos. Dawa habo ninda, nilaban ko ika. Pinili ko ika, ika man may piniling iba. So dating kita, ngunyan mayo na, mayo na. Mayo, mayo, mayo na. Mayo, mayo, mayo na. So dating kita, ngunyan mayo na, mayo na. Bilog ang ulan, pinasabay pa an lipot ngunyan. Pamating ipugulan, ang pagkabungaw inion na naman. Panuta. Napapadali an mga aldaw. Tano daw an pagmati ko ini sige karaw. Pirmi, pirmi, pihiling an mga litratong ini. Digdi, digdi, sana saro kong kahon na laog an gabos kan memorya. kita nin digdi. Kadakul kita muya, kadakul an pangarap ta. Kadakul kita muya, kadakul pang lugar an papasyaran ta. Kadakul pang tatana ang mga pagkaon. Kadakul pa kitang mga muyang bakalon. Kadakul pang dagat an dadaguson na. Karigo sana hanggang sa pagtiklom. Napapadali an mga aldaw. Tanuda an pamati ko ini, sige, karaw. Pirmi, pirmi hihiling an mga litratong ini. Digdi, digdi sana sadiri kong kaogma, laog an gabos na memorya. Mga aldaw na yaon ka asin ako ipaugma. Puro banggi pangadyi an aldaw na ika na pirmi. Hangga't nin digdi. Wala naman kahaloy ini, pero mahalat sana na pamibi. Mamundo man minsan an banggi, sa puso ko ika dai mahahali. Matatapos man sana ini, basta mag-ingat ka man pirmi. Pagmundo sa banggi, ika man sana an makakahali. Puro banggi pangadyi an aldaw na ika na pirmi. Puro banggi pangadyi an aldaw na ika na pirmi. Hangga't nin digdi, hangga't nin digdi, hangga't nin digdi, hangga't nin digdi, hangga't nin digdi. Dakul na pangyayari an natipon sa buhay kan tawo. May maliwanag, may madiklom, may maugmahon, manlaen-laen an mga kahapotan. Sa aroaldaw na satong naaatubang, mga hapot na daing kasimbagan. Digdi sa kinaban an namamatean. Panahon, panahon, paglihis kan panahon. Kasabay sa paghulog kan mga dahon. sa kinaban an namamatean. Panahon, panahon, paglihis kan panahon, kasabay sa paghulog kan mga dahon. Mga agi-agi, makanos, mga magayon, an gabos satong magigirohanon paglaom. Igwa kan kontento, kun nahis kan panahon, kasabay sa paghulog kan mga dahon. Mga agi-aging makanos, mga magayon, sa daghan nakatanom. Sa isip nagpapasabot an gabos satong magigiromdom. Paglihis kan panahon. Paglihis kan panahon. Paglihis kan panahon. Mga musikang Bicolnon. Panahon, panahon, panahon. Pag naglihis, dai mo na pwedeng balikan pa. Huy. Basta nag-unag ko ning microphone, masabay naman. Grabe na ang papansin kaini sa kuya ngunyan. Patapusa man. Makikisumaro na yan. Bueno, digdi muna kita sa mga pa-shoutout, shoutout, shoutout. Nagpapa-shoutout si Mer Quizon. Quizon talaga, Quezon. Kan Camarines Norte. Asin siring man na maray na banggi man kay ate mo na. Na nakaantabay pa satuya sa mga oras na ini. Oratyan, ate mo na, Bicol Chacha kita. An paborito mong pampaganot. Siring man, maray na banggi man kay Aldrin Stong DC Rita. An saro sa mga nagkanta sa satuyang Facebook page na Peeps and Friends, asin ang saiyang kinanta, Exchange of Heart. Kung gusto po nindo madalan ang saiyang kanta, hanapon lang po nindo ang Peeps and Friends na Facebook page ni Kuya Peeps. Asin madadalan nindo duman ang saiyang full video. Asin siring man, igwa man siya ning reel kan saiyang kantang Exchange of Heart na makukua nindo digdi sa sakuyang account na Noli Peeps, Noli Doringo Makawili. Asin abangan pa po nindo an mga masunod niya pang mga kanta. May mga naka-line up pa kita. Ano man ini? Oh, hey, hey. May tulo pa naka-line up na kanta ni Aldrin Stong. Asin siring man, si LV Bono, asin Rachel Bono, magin si Rolando Muit, igwa pa man sindang mga naka-line up na mga kantang iruruluwas ta sa mga maabot na aldaw. Abang-abang lang po kamo. Abangan po nindo sa reel ni Noli Doringo Makawili, asin sa page na Pips and Friends, para sa full video kan kanta ninda. Dai na nindo pag-intindihon si kanta duman ni Pips na mayo man tong kwenta. Paarogan lang ito, paarogan. Bueno, paabotan ta pa nin Diyos maray na banggi an iba pang nakarantabay sa tuya ngunyan. Maray na banggi kay Ate Veronica Gulpiliagas, AKA Rica Loca kan Bossing FM. Siring man, maray na banggi man kay Jameric o Jamer Eric Fernandez. Kundi kita napasala taga, ano ini, taga Cabusao, Camarines Sur. Sa tinuboang lupa kan sakuyang ama. Asin siring man, maray na banggi man kay Ruel Aven Baidal. Asin siring man kay Sir Benjo Rivera o Benjo Riva. Sorry. Piriripit na an dila. Siring man, maray na banggi man kay Sir John de Loyola. Saro sa nagkanta kang Panahon. Siring man, maray na banggi man kay Jessica Alejandria San Pablo. Maray na banggi man kay Bem Ravihe Nicolas. Asin siring man, maray na banggi man kay Ching Herrera Magdaraog. An musikang Bicolnon. Magayon talaga ang mga musikang Bicolnon. Bueno, uya na. Uya na, uya na. Si Eddie Marfil sa saiyang Sarong Banggi. sa samo, alibyosong lugar. Maski daing paros, pirmi ang hayhay. Kung sisay saindo an nasasakitan, dumuman sa samo, tolos maumayan. Kung sisay saindo ang igwang panuga, sa Peñafrancia, sarong Domingong selebra. Sa Salog kan Naga, prosesyon maugma. Pagbilog nin bulan, bulan na Setyembre. Kadakul na tawo, iyan ang kaugmahan. Mayaman ta pobre, pag-iring puro pantay. Kurang man ta aki, kun makipag-ulay. May upo sa aki, sa kurang siring man. Duman po sa samo, alibyosong lugar. Maski daing paros, pirmi ang hayhay. Sisay saindo an nasasakitan, dumuman sa samo, tolos maumayan. Kung sisay saindo ang igwang panuga, sa Peñafrancia, sarong Domingong selebra. Sa Salog kan Naga, prosesyon maugma. Pagbilog nin bulan, bulan na Setyembre. Kadakul na tawo, iyan ang kaugmahan. Mayaman ta pobre, pag-iring puro pantay. Kurang man ta aki, kun makipag-ulay. May upo sa aki, sa kurang siring man. Dai ka magpawala sa imong pagkamoot, ini togon kan puso ko. Pagkamoot kong tunay, dai mapagkawat, mation mo an hatol ko. Dai ka magpawala nang dai maparaot, ining pagkamoot ko simo. Tunay an simong pagkamoot, sana perming patoo. Dai ka magbabago, tunay na pagmumuotan. Dai ka magpawala sa imong pagkamoot, ini togon kan puso ko. Pagkamoot kong tunay, dai mapagkawat, mation mo an hatol ko. Dai ka magpawala nang dai maparaot, ining pagkamoot ko simo. Tunay, tunay, ika nanggad namotan. An simong pagkamoot, sana pirmi Mga musikang Bicolnon. Kaidtong aldaw, salog malinigon, palo nin kaugmahan kun ini gamiton. Mga tawo sa sakong barangay, dakulang pakinabang. Alagad ngunyan, panon basura na dara helang. Mga sapa sa kabasan, mga gulayon sira, dangan urabang na pwedeng ikasugpon sa kabuhayan. Pinapabayaan, rinaraot kan mga tampalasan. Aber, siisay an dapat basulon sa mga nangyayari sa kapalibutan? Siisay an dapat na managot sa maabot na aldaw na nakakatakot? Haen na mga lahi ni Juan na matuyaw kaini mga tampalasan? Haen na mga lahi ni Makiling, riparohon nindo kabubuldan asin kapalibutan. Aber, siisay an dapat basulon sa mga nangyayari sa kapalibutan? Siisay an dapat na managot sa maabot na aldaw na nakakatakot? Sa maabot na aldaw na nakakatakot. Sa maabot na aldaw na nakakatakot. Ano man, Baka sa buhay ko mawawara ka pa. Paano an banggi ko kung mayo ka? May paglaom pa kayang mag-ugma an ilong puso kong tipon mo? Dai ko na aram pa kun paano liwat masusumpungan mga dinulot kong kaugmaan. An mga huyo mong paanang hamis, hilngon, tingog mong musikang magayon. Paano malilingawan kun yaon ka sa daghan, sa isip nakatanom? May imbong pa kaya kun mayo ka, sisay pa an sakuyang kukukuson? Paano na lang palan si mga pinag-ibanan, masasayang lang pati promisa mong dai nin iba. Hapot ko ngunyan nening hain na, papano na ako kun mayo ka? Habo ko nang maglaom pa, ta naaaraman kong bako taka. Alagad kun bayaan ka niya, aakoon kun sako magbuwelta. Ano an labot ko kan sabi ninda? Basta an aram ko pag yaon ka, nalilingwan an mga problema. Maturuhokan lang an simong mata, an mga ngirit mong hinahanap-hanap ko, mga kudot mo. Paano daw manunukdan na dai na maromdoman mga hadok mo? Sain pa maduman kun mayo ka matiklom an sakuyang kalangitan? Paano na lang palan si mga pinag-ibanan, masasayang lang pati promisa mong dai nin iba. Hapot ko ngunyan nening hain na, papano na ako kun mayo ka? Sain pa maduman kun mayo ka matiklom an sakuyang kalangitan? Giromdom ko na lang si mga pinag-ibanan na nasayang lang pati promisa mong dai nin iba. Hapot ko ngunyan nening hain na, ta natitios mo an kamugtakan ko. Ngunyan babayaan mo pa. Dai bale na lang maski nakukulgan, gabos titioson lang. Basta aram kong maugma an sakong namumutan. Basta aram kong maugma an sakong namumutan. Mga musikang Bicolnon. Ako na palan. Busy mag-chat. Ay, Diyos ko. Arog kayang pag-solo flight. Mayong technician. Kung arog kan sa ordinaryong estasyon nin radyo or television, perming may kaibanan na technician an sarong anchor. Digdi, ako ang technician, ako ang chief technician. Ako din ang cameraman. Ako din ang ano, ako ang lightsman, ako ang technical director, gabos ako. Ako pa ang anchor. Arog gani, wara-wara ang tanog ko. Ako din ang nagto-troubleshoot. Kaya kung may mga chat kamo, may mga message kamo, sige sa kuya. Minsan ang iba dai nagkakabarasan, inuli ta. Siyempre, naghahanap pa kita ning tugtog na papatugtugon ta ngunyan. Ang saindong nadangog na kansyon subago iyo an Kun Mayo Ka, ni Sir Ildefonso Selo Selo. Saro sa mga batikan na paragibong kantang Bicolano gikan sa Partido area. Ano, habo mo magpahiro? Dai man pwedeng di ako digdi maghiro. Gian-gian ang tadawan sa kuyang muro. Ta garo magabato naman kaya talaga. Pasalamatan ta si Sir Raymond Roldan sa saiyang pag-aantabay sa satuya sa paagi kan satuyang YouTube channel na Mga Musikang Bicolnon. Nakakataba nin puso pag siyempre may nakakauntahan kitang composer na saro sa mga napapatugtog ta digdi sa Musikang Bicolnon na satuyang YouTube channel asin Facebook page. Sige-sige lang po, message lang po, message. Comment lang po kamo sa satuyang comment section. Dai po nindo pag-intindihon yan, send 200 stars to see comments here. Sabi sana po yan ni, ano, sabi sana ni Lolo Mitz. Pero kung tatawanan nindo ako ning stars, dai ta po yan hahabuan, siyempre. Ang sabi nga ni Kian, magsayuma sa grasya, bua. Papasalamatan ta yan kung may magtao satuya ning stars. Pero kung mayo ka maitaong stars, mayong problema. I-share lang nindo ang Musikang Bicolnon, maugma na po kita kayan. Share, share na po nindo ngunyan, ta sigurado kani, atyan or sa aga, muted na ang iba tang mga tugtog digdi. Iyo sana po ang pakiulay saindo ning Musikang Bicolnon ni Kuya Pips. I-share ta na ning amay an Musikang Bicolnon. Ta minsan po, na-mute na po ang satuyang mga pigpapatugtog digdi. Ta ang iba mga copyrighted. Although ngani may mga pagtugot gikan sa composer, sa singer, ang satuyang mga pigpapatugtog. Alagad kay Lolo Mitz, dai yan nakakaligtas nin huli po ta siyempre, may copyright sinda. May pagtugot sa part kang composer, pero dai aram ni Lolo Mitz kaya sorry. Ako ta man yan. Inot na inot, bago tang pagsasadiri ang mga kantang kapatugtog ta digdiyo. Paabutan ta ning mga pahabol na pagbati. Sinda Roy Parma. Asin sisay pa, hala, ta utod duman sa balyo palaan. Si Sir Rogie Semblante. Maray na banggi. Asin kay Ma'am Analisa Refuerzo Paraiso. Maray na banggi po saindo sa pag-antabay nindo ngunyan. Asin sa anom na nagdadalan. O, aminon ta na anom, dai ta na sabihon na. Nasabihon kan iba, 600. 600 na ano? Anom sana man. Satuya, anom lang. Pero an anom na iyan, salamat saindo, asin sana po, i-share nindo an Musikang Bicolnon. Tanganig, mientras na kumpleto pa an satuyang tugtog na nadadangog ngunyan, tabad sa aga, bralangkado na ini, mauuyam na kamo magdalan. Ta si Lolo Mitch, inatake na naman nin pag-atake kan mga copyright issues. Nirerespeto ta man po ang copyright issues na yan. Karapatan po yan kan kada composer. Bueno, ati mo na. Ati mo na, uya na an saimo pigpaparahalat-halat. Uya na, uya na, uya na an satuya ini, Chacha. Babaeng taga Bicol, ako'y Bicolana. Marhay ang ugali, pirmi pang maugma. Marhay makiayon, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka-Bicolana. Ang sakong dagang dinuguan, makawili-wili digdi sa sirangan. An Bulkan Mayon, iyan ang kabagay. An Bicolana dai maapi sa kagayonan. Duman po sa samo, alibyo sun lugar. Maski daing paros, pirmi ang hayahay. Kung sisay saindo ang nasasakitan, dumuman sa samo, tolos maumayan. Kung sisay saindo ang igwang panugang, sa Peñafrancia, sarong Domingong selebra. Sa salog kan Naga, prosesyon maugma. Pagbilog nin bulan, bulan na Setyembre. Kan ako sadit pa, sadit ka pa man, nagkarawat kita nin kudot-kudotan. Kinudot mo ako, kinudot ta ka man, an simbag mo sako, luway-luwaya man. Haen ka na baya? kadaing pala. Buhay kong inion, akong namumuot, pinapabayaan. Nenang marasa pa, ta di mo naherakan, marhay pa na mapara sa kinaban. Nenang marasa pa, maliwanag sa diklom nin kabanggihon. Puso kong nariripungan, nagbareta nin kapungawan. Kun dai kang pagkaherak na ako mo pabayaan, puso kong sining binihag, magpapatimasa. Sa pagkabuhay kong ini, ngunyan ko namatean an ngaran na pagkamoot, gikan sa puso daghan. Orog na kong di mahiling si saiyang namomotan. Ribok ang isip, giromdom, daing kanuntulan. Alagad kun ang namotan, nahihiling niyang permi, ugmang daing kataposan. Lingaw niya pati ang kagadanan, ta ang tawong namomoot. Hinahali niya ang suko, linalapas ang gabos sa magurang na pagboot. Kasusaro nganing aldaw, may ataman akong kayumangging tunay na dakop ko, nagtutugdon sa sanga nin baliting halangkawon, duminaro sa sakuya, sa edad nin magkapirang aldaw. Ngunit naling dai ko naaraman, inda kun sain na siya napaduman. Kaya ako habo nin maataman, kan ganggang napunan. Salampating guminaro, guminaro dahil sako. Ano daw ang ikinamundo? Luminayo nin harayo. Sarong banggi sa higdaan, nakadangog ako nin huni nin sarong daga sa lubak ko, katurugan, bako kundi simong boses, iyo palan. Dagos ako bangon si sakuyang mata, iminuklat. Pitong kadikloman ako na ngalagkalat. Si sakong paghiling pasiring paitaas, simong laog nahiling ko maliwanag. Magpoon kan ika sakuyang namutan, nagkanood akong gumibo ki kanta. Dati ang puso ko daing kaugmahan, ngunyan namatian an ugma kan sakong dakman. Balik ako. Nagbalik ako sa higdaan. Sa higdaan. Itong banggi nanggad, dai ko na malilingawan. Nakatala na sa daghan, ano man gibohon, sain man paduman. Magayonon sa Kabikolan, maugmahon sa Kabikolan, madya kamo sa Kabikolan, dai nindo malilingawan. Magayonon sa Kabikolan, maugmahon sa Kabikolan, makinabang ang tawo duman, mahigoson, mabuoton, maugmahon sa Kabikolan. Bicol. Mga musikang Bicolnon. Mga kalamidad satong namatean, pirang buhay naman ang nawara. Kararatan dai na mapugolan, harani ang tao sa kagadanan. Ibang lugar may kariribukan, kan mga prinsipyong magkaralaban. Pinapobrehan, iyo ang nasasakitan, kagian ta ang maatubang. Ano man ang mangyari, manindogan ka, atubangon ta ang problema. Sa mga pagsubok na nag-aarao, kaya mo yan, dai ka matakot. Bicolano ka, matibay, mapuso. Bicolano ka, dai magpadao. Dapat ipahiling mo na ika legal na tao. Pag-uri sa kapwa, lalo sa trabaho, pampublikong ahensya o pribado, Kun mayo kang kapit, herak man sa imo, maski mahigos, bakang maginibo. Mga sugot na nasa palibot kan mga taong poderoso, dapat dai ka magtugot, dai ka saindang madaog. Ano man ang mangyari, manindogan ka, atubangon ta ang problema. Sa mga pagsubok na nag-aarabot, kaya mo yan, dai ka matakot. Bicolano ka, matibay, mapuso. Bicolano ka, dai magpadaog. Dapat ipahiling mo na ika legal na tao. Bicolano ka, matibay, mapuso. Bicolano ka, dai magpadaog. Dapat ipahiling mo na ika legal na tao. Bicolano ka, matibay, mapuso. Bicolano ka, dai magpadaog. Dapat ipahiling mo na ika legal na tao. Bicolano ka, matibay, mapuso. Bicolano ka, dai magpadaog. Dapat ipahiling mo na ika legal na tao. Bicolano ka, matibay, mapuso. Bicolano ka. Sa pagsulnop nin aldaw, Bukid Isarog, orog minalataw, nagkokolor asul, maogma, magayon na ini pagmasdan. Pone nin insekto asin mga gamgam, musika bagang sa duros minasabay. Malinaw na tago saiya gikan sa mga kababan, minadalahay, tubig na kristal, tubig mineral, satong ingatan, nagtataong buhay. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron. Magtanom nin kahoy, bako na magputol, satuyang pagpadaba, saiya iduhol. Bukid Isarog, maogmang paghilngon, kung sa harayo, satuyang tatanawon, alagad mamondo, kung siya dodolokon, kadakul na kahoy, ngunyan kadikiton. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron. Magtanom nin kahoy, bako na magputol, satuyang pagpadaba, Tubig na kristal, tubig mineral, satong ingatan, nagtataong buhay. Tabangan ibalik dati niyang gayon, siya padangaton, siya proteheron, magtanom nin kahoy, bako na magputol, satuyang pagpadaba, saiya idukol. Bukid isarog, maogmang paghilngon, bukid isarog, halangkaw magayon. Bukid isarog, maogmang paghilngon, bukid isarog kan Bicol. Tanog Bicol, sakong nadangog, magayon. Tanog Bicol, an puso ko nagtaniyog, magayon, magayon, magayon. Ngunyan kita magkarantahan, kita magsarayaw sa musika. Kita sabay-sabay pag-orgulyo ikurahaw, kita gabos mag-urugma sa musika. Tanog Bicol, magayon kantahon, lambang Bicolano, saiyang pupugawon. Tanog Bicol, magayon kantahon, madya satong awiton, an musikang Bicolnon. Tanog Bicol, satong awit, magayon. Tanog Bicol, an tunay na magayon kantahon, magayon, magayon. Panahon na satong pakusugon, mga nagtuturog satong pupugawon. Kita sabay-sabay Magayon kantahon, madya satong awiton, an musikang Bicolnon. Tanog Bicol, magayon kantahon, lambang Bicolano, saiyang pupugawon. Tanog Bicol, magayon, musikang Bicolnon. Madya satong awiton, an musikang Bicolnon. Mga musikang Bicolnon. Tanog Bicol na kinanta ni Sir Raymond Roldan. Tanda ko yang kantang iyan na saro yan sa mga paborito tang kanta kaidto kan nakalaog kita sa DZGE. Saro yan sa mga pighahanap tang kanta kaidtong panahon. Asin siring man na igwa pa akong pighahanap ngunyan na hanggang ngunyan, dai ko talaga na, ano, nakukua. Kadakul siyang makakapareho, pero sa title sana. Pero si style kan pagkagibo kan kanta, katong time na ito, mayo ako nakukua pa katong copy hanggang ngunyan. Itong Himatea Nene. O Himatea Nene. Pinakamagayon ini sa gabos na awiton, madya na kamo sa tuyang. Iyan ang problema ta ngunyan digdi sa pag-preserve kan mga Bicol music ta, ta kulang kita ning ano, kulang kita ning mga impormasyon kun sisay ang igwa kan mga kopyada kaini, kun sain ini, sana dai ma-damage ining sakuyang library, tanganing maipadagos ta ang pag-preserve kaning mga kantang ini. Sana makaigwa kitang budget tanganing i-preserve ta ini iyo. Asin kung pwede nganing maikag ta ini sa CD, tanganing mai-preserve ta so mga kansyon. Magkaigwa kitang copy sa mga maabot na panahon. Kung pwede ngani sa plaka, ta hanggang ngunyan baga, pigagamit pa ang plaka. Kadakul ngani ngunyan nagkukolekta. Asin kung tutuson po, dati kadto guranoon sana an sarong plaka. Ngunyan, ribo po an saro. Mabakal ka sana ning sarong plaka, ribo an halaga. Arog kayan ngunyan ka mahal an sarong plaka. Samantalang kadtong panahon, pigigibo lang palayog. Ginigibong frisbee. Asin ang iba ngani, pag nag-ati na, pinupurbaran pang baladon, ang nangyayari, nagkakayurupi na garo chicharon. Kaya sa ngunyan kadikit na nagagamit yung plaka, mga kolektor na lang. Kaya ang sunod dyan, sigurado an maluwas na collector items, ini yung satuyang mga cassette tape. Nagbalik ngani ang plaka, pakalihis ning pirang panahon. Nagbabalik, iyan pa kayang cassette tape, ining mga CD, mga DVD, dai ni bumalik. Kaya kung kamo may mga tago-tago, itago sana nindo yan, i-preserve. Kung may mga tago kamong Bicol song, uyan si Musikang Bicolnon, pwede nindong padara ning kopya. Ngani satuya ning ibariwas sa paagi kan Musikang Bicolnon. Paabotan ta nin Diyos marhay na banggi si Sir Kicks Mitra. Mabalos, sir, sa imong pag-antabay. Si tugtog mo subago, patugtog ta na. Siring man paabotan ta nin Diyos marhay na banggi si Oscar Ordóñez Peralta Esteves. Kompleto, hay. Gusto niya man daa magkanta sa Pips and Friends. Pwede. Pero pag-abot sa imo, may bayad na. Sige kang payaman dyan sa Metro Manila. Kumusta na, Kuya Oka? Nagkakahilingan na lang kita via Messenger, video call pa. Paabotan ta man nin Diyos marhay na banggi an mga minasunod pa. Kay Archie Yupips, asin kay Edgar Ballesteros, marhay na banggi saindo, sir. Asin siring man, marhay na banggi man. Anggot iniyo sa technician. Marhay na banggi man kay Roy Parma. Asin kay Bien Biena. Marhay na banggi sa imo, mate. Ha? Asin paabotan ta man, nagpupurusak na bagang tanog ta. Paabotan ta man nin Diyos marhay na banggi. Sisay. Siyempre, an sakuyang agom, dai pwedeng di ko paabotan nin maray na banggi. Belated happy birthday sa sakuyang agom. Ma-apply daa siyang technician sakuya. Kukulkulon ta ka. Bueno, atyan naman. Uya na. Uya na an Onene. Ako pagbayaan an pagmano kong lubos, simo ko lang idudulot. Oh, Neneng, ika lang an namotan. Kun ako bayaan mo, ako magagadan. May sinasabi ang pagmate ko na ika sana an gusto. Sana kabotan mo. Hare, Neneng, ako pagbayaan an pagmangno kong lubos. Simo ko lang idudulot. Kun ako bayaan mo, ako magagadan. May sinasabi ang pagmate ko na ika sana an gusto. Sana kamotan mo. sako. Sain daw ako paduman, ta igdi sa kinaban, mayo akong karangahan. Madya na, mabangis, mapait na kagadanan, sangkob mi asin suruga ining sakong buhay. Paaram, paaram, paaram na simo, pusong namumuo, isinisikwal mo. Kumua kang punyal, buhay ko utason mo, para kin mabuhay kung may sentimiento. Paaram, paaram, paaram na simo, pusong namumuo, isinisikwal mo. Kumua kang punyal, buhay ko utason mo, para kin mabuhay kung may sentimiento. Mga musikang Bicolnon. Sarong aldaw naglalakaw, magayonong arog mo sakuyang natanaw, mga mirit mong mapupusaw. Sobrang ugma ko, dagan ko napakurahaw, pinirit makipagpisto. Pighahapot sa iba kung ano ang numero mo, bigla kong nagkagusto. Kaya ngunyan ako yan para sa imo. Pirang bulan akong naghalat, ta sabi mo dai pa sigurado. Kusog kang buot sakong hinakot, para masabi sana ni sa imo. Padangat taka ning sobra-sobra, sobra pa dyan sa pighunahuna mo. Padangat taka, mayo nang iba. Poon ngunyan hanggang sa mawara ko. Ooh, ooh. Ooh, ooh. Sarong tawong pig-umaw ko, Diyos mabalos ta nag-abot ang arog mo. Daing dai magbabag-o, yaon ako permi pagkaipuhan mo. Pirang bulan akong naghalat, ta sabi mo dai pa sigurado. Kusog kang buot sakong hinakot, para masabi sana ni sa imo. Padangat taka ning sobra-sobra, sobra pa dyan sa pighunahuna mo. Padangat taka, mayo nang iba. Poon ngunyan nang mawara, mayo nang hapot. Papa. Pero pugol mo, dahil dyan sa pride mo, tinios mo, kinulgan mo, binayaan mo, huna mo kaya mo. Ngunyan wara na, ka man, piriton mo man, dai na pwede nanggad na ika buweltahan. Ngunyan wara na, pighahanap mo siya, an pangaran niya pigkukurahaw mo na, napupungaw ka kan kamo pang duwa. Muya mong magbuwelta, alagad huri na. Dai ka maghabo, kung gusto pa kan puso, dai ka magtaram, kun ika may uyahan, ta dai mo aram, mo aram an kaluluwasan. Baad magbasol ka lang, pag ika nawaran kan simong namomotan. Anong kulog kaiyan? Dai man liwat magtuparan, maray nang ika naleksyonan. Sa masunod may namotan, dai mo basta pagbayaan. Dai ka maghabo, kung gusto pa kan puso, dai ka magtaram, kun ika may uyaham, ta dai mo aram an kaluluwasan. Baad magbasol ka lang, pag ika nawaran kan simong kay herak ka man. Kan sarong aldaw, ako naghahalat duman sa kanto. Kan sabi mo pa baga, maduman ika, ay ni kamugtakan ko. Pataw-pataw na naman sa kanto. Palibhasa dai kang iniisip, uni ako binaya ako saindo, pero mayo bagang inabot ta ka. Liti na lang an ugat ko. Oh, paano na ini kamugtakan ko? Butaw na naman ining maghapon ko. Karagaw sa payo, harangos hararom, uni ako pinaasa mo. Paano na ining sitwasyon ko? Sa warasi man kami, maski diit sana, pautangan na kami, ta an mata masuni na. Mga musikang Bicolnon. Yaon sain ka man, padi. Yan ang kantang sinurat ni Lyndon Salcedo. Maestro Lendo, Lendo. Maestro Lyndon, maray na banggi sa imo. Kumusta na, padi? Dakula na inaanak mo. Haloy na kami hindi nagkakahilingan kani ni Pading Lindon Salcedo. Puro na lang Facebook, Facebook. Maray pa lugod kaidtong nasa Daet pa ako nakadestino, ta nagkakahilingan pa kami. Miski sa Sibisua, Sipocot, okay lang. Pero ngunyan lugod na yaon ako digdi sa Naga. Yaon man siya dyan, somewhere. Dai lugod kami nagkakahilingan. Pinakamagayon ini sa gabos na awiton. Ay, buhay. Arog talaga kang pagbirisi na. Pag nagkakairidad na, kanya-kanya nang daralagan. Bueno, paabotan ta pala nin Diyos maray na banggi an mga nag-iinanyog ngunyan. Kay Chanelly, maray na banggi sa imo, Chanelly, dyan sa United Kingdom. Ini an saro sa satuyang star sender. Number one star sender ta ini si Chanelly. Giriba sa DCGE, si Kuya Kiko Francis Urias. Kumusta na, sir? Dakul man kitang nanodan digdi kay Kuya Kiko. Kay Kuya Kits Urias. Asin siring man, maray na banggi man kay Sergio Adorna. Serge, kumusta na? Paparasahin ka. Asin siring man, maray na banggi man kay Maria Bia Prado. Dawa baraliktado, nabasa ko man giraray. Tigaharanting ta digdi an mga babation. Tawad, mahinanakitan kita. Maray na banggi kay Sir Kix Mitra, asin kay Musikang Bicolnon page. Nagtabang na pag-comment. Maray na banggi na sa mga taga Concepcion Grande, halian kay Chanelly. Siyempre, bation ta man an mga, bako lang si mga taga digdi sa Concepcion Grande. Pati si mga yaon sa ibang lugar. Ta siging pasali kan satuyang internet, nagwawara-wara na naman. So, bago, tanog kan mixer ang nawawara. Ngunyan ang nawawara, internet. Sige lang. Shout out, shout out sa mga nag-aantabay satuya ngunyan. Mabalos sa saimong pagmantener, amigo. Bueno, dai ta na parapahaluyon, uya na. Uya na si the late Father Luan Harsia sa saiyang Ako an Bicolano. Ako an Bicolano, orgulyo kan banwaan ko. Ika, ako, kita an Bicolano, an tingog mo sa puso ko. Sain man na lugar sa Pilipinas, may mga tanawon na magagayon. Sa dagat man o sa kabukidan, mga kayamanan nin Kabikulan. Yaon man an Daragang Magayon, bantog sa ngaran na Bulkang Mayon. Dumuman ka man sa Sorsogon, may Bulkang Bulusan, may San Benon. Ako an Bicolano, orgulyo kan banwaan ko. Ika, ako, kita an Bicolano, an tingog mo sa puso ko. Sa Catanduanes man o sa Masbate, magpasiring ka sa Camarines Norte, sa kabukidan man o sa kadagatan, sira asin bulawan ang kayamanan. Duman sa probinsya nin Camarines Sur, sa siyudad nin Naga o sa Iriga, Virgen de Peñafrancia, dalawon ta, bantog na ina nin Bicolandia. Ako an Bicolano, orgulyo kan banwaan ko. Ika, ako, kita an Bicolano, an tingog Bicolana, ibangon ta, ibangon ta. Madya na! Ako an Bicolano, orgulyo kan banwaan ko. Ika, ako, kita an Bicolano, an tingog mo sa puso ko. Mga kahimanwa, mga tugang ko, pagmata baya sa pagkaturog mo. Ibuklat ang mata sa imo hilingon. Ika, Bicolano, bakong Amerikano. Kultura mo, kamotan mo. Minsan sain ka man, ipagbantog mo. Sadiring tataramon, isabi mo, iawit mo, ikurahaw mo. Sa higdaan, nakadangog ako nin huni nin sarong gamgam sa luba ko, katurugan. Bako kundi si mong boses, iyo palan. Ako ang Bicolano, orgulyo kan banwaan ko. Ika, ako, kita an Bicolano, an tingog mo sa puso ko. Sa bilog na pagkatawo, sa kulturang nagimatan ko. Sa kaugmahan ikurahaw ko, ika, ako, kita an Bicolano. Sa kaugmahan ikurahaw ko, ika, ako, kita an Bicolano. Ika, ako, kita an Bicolano. Ika, ako, kita an Bicolano. Iba, kato baga, padaba mo ako. Ika, taga-tipig kang hinigdaan ko. Hinang ko sa likod, pigpupunasan mo. Ta natakot ka man na mapasma ako. Oh, iba, kato baga, hinaharana mo. Pano nin rosas ang atubangan ko. Iniluluto mo sakong paborito. Ta natakot ka man, magniwang ako. Kaito, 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 kaito. Poon ka na bisto ta kamayo na ning iba. Ako sa sakripisyo ko na itao ko na. Dai ka na magduda o maghanap ning iba. Dai pagpasakitan ta baka magsawa pa. Iba, kato baga, padaba mo ako. Kaito. Ika, naglalaba kang mga bado ko. Kaito, kaito. Pirmi an lampaso, sighid sa natad ko. Ta an gusto mo man, mapakarhay ako. Oh, iba, kato baga, mga sinabi mo. Pagkamoot sako, dai magbabag-o. Maglinog, magbagyo, pirmi kang kataed ko. Ta nahagit ka man na magadan ako. Ay iyo, ay bako, ay bako, ay bako, ay iyo. Garong nariribungan na ini sakong payo. Sakong nahihiling na inaandar mo ako. Dai ko maaraman kung ano ang gusto mo. Abiso sa amiga mo, katabang mo ako. Kulog sakong daghan, itinatago ko. Haloy ng panahon na inuuripon mo. Pati ang kwarta ko, dagos na inubos mo. Kung mayo kang remedyo, ikalalayasan ko. Ngunyan, aram ko na, nagkasala ako. Ang trato ko simo, garong katabang ko. Nagbabasol ako sa mga nagibo ko. Ta an takot ko man, baad layasan mo. Oh, ngunyan, promesa ko, magbabago ako. Ako magpaplantsa kan kalsonsilyo mo. An hinang sa likod, pirming tatrapuhan ko. Simong paborito, an iluluto ko. Takot ka, takot ka, takot ka, takot ka, takot ka. Ngunyan na takot ka sa mga sinabi ko. Maguna mo garo na nagsusugba ako. Di mo lang aram na namumundo ako. Mahirak man lugod sa kamugtakan ko. Ngunyan, punduhan na ang pananakot mo. Ilaag sa tama sakong mga gibo. Sabi na. Kulkul mo an biboy trapuhan mo, si mo nang lingawan ang kakundian mo. Ay sana, ay sana, kaito, kaito pa baga. Ay sana, ay sana, ay sana, kaito, kaito pa baga. An paghamos kan mga kadagatan, an pagduros sa mga kaomahan, nagdudulot sako nin kaugmahan. Sarong kanta, may tono na, may tiyempo pa. An sulugsay sa bakang kabukidan, an kurahaw kan baka sa kadlagan, nagdudulot sako nin kaugmahan. Garo kanta, may tono na, may kumpas pa. Mayong ipay kasalan, sakuyang pag-asa, sa problema tabang ka, ika kinakanta, ika sana arong iba, kasabay sa pag-ugma, ano an kinakanta kun mayong musika? Nagsakay ka pasiring sa banwaan, nadangog mo busina kan sasakyan. Kan nagpreno, bigla kang nakilhagan, garo kanta, minasakat, may bagsak pa. Mayong ipay kasalan, sakuyang pag-asa, sa problema tabang arong iba, kasabay kan pag-ugma, ano an kinakanta kun mayong musika? An uran, may tono man baga. An daguldol, pareho kan tambol. An musika, ini namuntag na, dawa mayo ka pa. Ini na enot na. Pa, para, pa, para, pa, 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 para, pa, pa. Para, para, pa, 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 para, pa, pa. Pa, para, pa, para, pa, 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 para, pa, pa. Para, para, pa, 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 pa. An musika mo ika, ipagagos-agos pa. Magiribo nin kanta, musika kaipuhan ta, ika sana mayong iba. Kasabay sa pag-ugma, ano an kinakanta kun mayong musika? Ika sana mayong iba. Kasabay kan pag-ugma, ano an kinakanta kun mayong musika? Mga musikang Bikolnon. Nagkatagpo kita sa sarong panahon. Dai na naogma pagkamoot, tolos na matean. Nagin oripon, sinunod mando kan puso. Maski na aram, dakul makukulgan. Nag-abot an oras na kaipuhan ilipon. An matimbang sa puso na sinong pigpalaom, siisay kaya sa Sa duwa an pipilion, hahandogan si imong pagkamoot. Matulog nang kuta na sabihon paalam, alagad gigibohon para sa karahayan. Dai na mautro na makakulog nin puso, uutubon an mga ipapangako. Nagin bungok ako nin huli sa imo. Desisyon kan puso an nagdanay sakuya. Tuyaw kan tawo, dai nakatanyog. Maski bawal, namamotan taka. Matulog man kuta na sabihon paalam, alagad gigibohon. Dai na mabubuhay sa sarong pagkakasala, kaipuhan sigurohon. Tuyaw kan tawo, dai nakatanyog. Maski bawal, namamotan taka. Matulog man kuta na sabihon paalam, alagad gigibohon para sa karahayan. Dai na mautro na makakulog nin puso, uutubon an mga ipapangako. Dai na mautro na makakulog nin puso, uutubon an mga ipapangako. Minsan lang kapalibutan. Malinaw na salog, kakaibang katotohanan, turugan ko. Pagkamoot nagay, pagtabang sa tawo, onestong serbisyo, an tuyo kan mga politiko. Mayo ning nagugutom, bastanteng mga kakanon. Mayong nagtitios, maogma an gabos, lambang saro, bulawan an puso. An sakuyang mga pagiturogan, nuarin magkakaigwang katotoohan. Saindang nalugar, digdi sa kinaban, mamamatean ko sa buhay ko an pangiturogan ko. Pagkamoot an pag-ulayan ko, bakong teknolohiya. An sakuyang mga pagiturogan, namamatean na digdi ko ngunyan nangangapodan para sa tuyang makamtan. Satong pagtarabangan. An sakuyang pangiturugan, nagpakaray pang buhok. An sakuyang pangiturugan, masurog na mabisto. Asin mabisto nin mabisto an mga musikang Bicolnon. Dawa sa naparte man kan kinaban, pag sinabing Bicolano, bistado man pag-abot sa musika. Pag sinabing musikang Bicolnon, matibay ba yan? Ura yan. Uragon yan. Sis Agurita Candelaria, sa saiyang padagos sa pagsuporta sa musikang Bicolnon. Nagturog na an internet. Maana naman. Ay, nagbalik. Nabuhay siya. Nabuhay. Pero mabagal. Ayos lang yan. Abangan ta na lang sa pag-post kaniyong satuyang live. Hanggang dai pa siya pig-mute ni Facebook, sige lang. Bueno, inabot na kita ning oras para mamaaram. Alas 10:43 na ning pagkabanggi. Mabalos. Mabalos sa saindong pag-ibasa sa kuya. Poon subagong alas 7 ning pagkabanggi. Hasta ngunyan. Mga musikang Bicolnon po. Tuyong aldaw na Domingo. Mga purong-purong musikang Bicolnon. Saindong maantabayanan digdi sa satuyang programa. Kun hanap nindo mga kansyon Bicolnon, uya po yan digdi. Yaon po digdi an nagugulpihan na mga playlist ning mga Bicol song. Bako sanang saro, bako sanang duwa. Kundi almost 60 songs ang satuyang kapatugtog sa sarong aldaw. Orog na pag aldaw na Domingo. Mabalos, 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 mga kapwa ko Bicolano na nagantabay. Siring man sa mga composer, asin singer na nagantabay sa satuyang programa, mabalos. Nin huli po, dapat po bako lang sa mga paradangog, mapoon. Mabalos sa mga composer, mabalos sa mga singer. Bueno, inabot na kita ning oras para mamaaram. Uya na, ibanan ta na si Rachel Bono sa saiyang Mawot Ko, Bicol version kan Ano, Bicol version kan ano? Make It Real. Ngunyan, romdom ko pa, kan yaon pa ika, kitang duwa magkaiba. Pirmi kitang maogma, haen na baya ngunyan? Dai ko pa man nalingwan an sinayang na panahon, kan ika sakuya palaomon, mawot ko ibalik si dati. Pagkamoot mo sakong namati, ngunyan hanap ko pa, namumutan pa. Nagpasol sa ginibo, kinulgan ko boot mo. Maglihis man ang panahon, ika sana ang sakong namumutan. Mahalat sa imo namumutan ko. Mahalat ako hasta sa pagbabalik mo sako. Pagmata pagkaaga, ika an hanap ko. Dahil mahaloy pagmuklat ko, ika na ang kataib ko. Bicolana, magayunon ka, pirmi pagmaugma, pagkaibahan ta ka. Ako nasa langit na, nasa gloria, magaya-gaya, mayong kaba. Sabi mo, "Hello." Namunan ako, katong madangog ko an boses mong pino. Ipinag-orgulyo ko sa sadiri, sa puso ko, an gayon mo. Nahiling ta ka na, ako mayong duda, nasa puso, ika na sana, mayo nang iba. Bicolana, garo kaada, sinda naaara sa gayon mong dara. Ika naman talaga sa isip ko, sa puso ko, an maray na. Nahiling ta ka na, ako mayong duda, nasa puso, ika na sana, mayo nang iba. Bicolana, garo kaada, sinda naaara sa gayon mong dara. Ika naman talaga sa isip ko, sa puso ko, an maray na. Kaya ako nauugma. Bicolana. Mga musikang Bicolnon. Makulog an simong buot, sa Dios pirmi kang maghapot, ika tatawan an bagong kusog, simong mamamate sa iyang kamot. Kumugos ka nin mahigot, kumuyog sa saiyang boot, dai mahahaloy iaabot. man dai masabot, magngirit na sana. Kun an panahon minsan nagsusuba, maabot an bagong aga. Haloy-haloy nang simong pighahalat, dai ka magliwat, simong masasabat. Haloy-haloy nang simong minamawot sa imong paghapot. Uya an musika, buhay mo maogma, pag-abot kan sorpresa. Kumugos ka nin mahigot, kumuyog sa saiyang boot, dai mahahaloy iabot, sorpresang pinatos, labing pagkamoot. An buhay saro ining sorpresa, minsan dai masabot, magngirit na sana. Kun an panahon minsan nagsusuba, maabot ang bagong aga. Haloy-haloy nang simong pighahalat, dai ka magliwat, simong masasabat. Haloy-haloy nang simong minamawot sa imong paghapot. Uya an musika, buhay mo maogma, pag-abot kan sorpresa. Sa imong paghapot, uya an musika, buhay mo maogma, pag-abot kan sorpresa. Uya an musika, buhay mo maogma, pag-abot kan sorpresa. Daraga magayon, sakong pagkamoot simo dulot. Ika nagtao nin inspirasyon sa mga Bicolanong dakulang puso. Daragang magayon, obra maestra nin Kagurangnan. Ika an simbolo nin Bicolanang kabinian. Sa lambang panahon, kamomotan. Siisay daw na soltero an dai mabihag simo? Yan an saimong kagayonan. Maski saen ka magduman, sakuyang susundan, bulong ka sa sakong kabugnawan. Daragang magayon, berdadero an dai mabihag saimo, laen an saimong kagayonan. Sagkod sa nuarin pa man, ika an kamomotan, mahihiling, mamamatean. Sagkod sa nuarin pa man, ika an kamomotan, mayong makakaribay sa pagkamoot kong tunay. Daragang magayon, sakuyang inspirasyon. Daragang magayon. Bagyang ibilog na Bicolnon. Rokyaw nin bilog na Bicolnon. Rokyaw nin bilog na Bicolnon. Daragang magayon. Inaako ko na kasalan ko, pinabayaan kang rumayo. Desisyong dai ko man lang pinag-isipan, na habang buhay kong pagbabasolan. Inaako ko man na kasalan ko, nagkulang ako tiwala sa imo, dai ko man lang naipahiling. Pagkamoot na sakuyang namatean, tadaw ta kaipuhan pang gibohon? Dawa aram niyatong makulogon, tadaw ta kaipuhan pang magkasuhayan? Pagkamoot an tunay, sayang. Sa puso ko, sa puso ko, iri nin bugos ipinaglaban ka sa gabos. Dai ko tuyo na ika makulogan. Habo ko man kuta, alagad kaipuhan. Tadaw ta kaipuhan pang gibohon? Dawa aram niyatong makulogon, kaipuhan pang magkasuhayan? Pagkamoot an tunay, sayang. Tabangan mo kami, Ama. Tawan mo lugod, giya ta kami duwa. Mga musikang Bicolnon. Mga musikang Bicolnon. 4 na oras nin purong-purong kantang Bicolnon. Katatampukan kan mga orihinal na komposisyon nin mga kantang Bicolnon, poon sa mga nakalihis na panahon. Saro banggi sa higdaan nakadangog. Hastang sa presenteng henerasyon. Ako, Bicolano, Bicolano. Mga musikang Bicolnon. Alas 7 hastang alas 11 nin pagkabanggi, tuyong aldaw na Domingo, hale sa Rag Home Record Studio. Live via Facebook page, Musikang Bicolnon, asin Mga Musikang Bicolnon YouTube channel. Kaibahan si Noli Pips Doringo Makawili. Mga Musikang Bicolnon. Madya na satuyang hinanyogon, mga kantang gikan sa satuyang rehiyon. Saen ka man na parte kan kinaban, ipag-orgulyo ta, kita tunay na Bicolnon. Mga musikang Bicolnon, Bicolano kita, may sadiring kanta, may sadiring musika, padangaton ta, mga musikang Bicolnon.